Амигдала у сӕрымагъзы чысыл хай. Йӕ сӕйрагдӕр хӕс у тӕссаг уавӕрты бӕлвырд хъуыдымӕ ӕмӕ архайдмӕ рцӕуын, хи ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй сӕрмагонд уынаффӕтӕ рахӕссын. Амигдала баст у мысинӕгтӕ ӕмӕ тасдзинады ӕнкъарӕнтимӕ. Цы хуызы скусы йӕ амигдала, йӕ цард профессионалон куыстимӕ баст кӕмӕн у, уыцы адӕймагӕн, уый иртасӕм нӕ программӕйы. Абон не мныхасгӕнӕг у филологон наукӕты кандидат, этнограф Тменаты Дзерассӕ. Дзерассӕ, цы ахъаз у фольклор адӕмыхаттӕн йӕ культурӕ кӕнӕ та йӕ истори базонынӕн ӕмӕ бамбарынӕн? Дзырд фольклор фӕзындис кӕмдӕр нудӕсӕм ӕнусы ӕмбисы. Англисаг историк Уильям Томс уый уыцы ныхас ӕрхъуыды кодта ӕмӕ амоны адӕм зонын сӕ цард, сӕ ми, сӕ зондахаст, сӕ тырнындзинад. Фольклормӕ хауынц ӕрмӕст дзыхӕй дзургӕ сфӕлдыстады уацмыстӕ нӕ, фӕлӕ ма, зӕгъӕм, исты драматургийы хабӕрттӕ, сценӕйы кӕй ӕвдисынц, ахӕмтӕ, зарджытӕ дӕр, ныв кӕныны хабӕрттӕ чи сты, уыдон дӕр фылдӕр фольклормӕ ахӕссынц. Йӕ темӕйы адӕмон сфӕлдыстады мотивтӕ куы уӕд, уӕд дзы хӕссынц? Сӕрмагонд нысан нысаныл фыст куы рцӕуы, уӕд уыдон хӕссынц фольклормӕ. Уыимӕ фольклор вӕййы, зӕгъӕм афтӕ, рагфыдӕлты хабӕрттӕ чи вдисы, аутентичны йӕ хонынц, стӕй ӕрӕджиау чи ис, абоны хабӕрттӕ чи современный фольклор, зӕгъы, афтӕ дӕр вӕййы. Гуырдзыстонӕй нӕм ӕрцыдысты миссионертӕ, чырыстон диныл ирон адӕмы чи амидин кодта, ахӕмтӕ, ӕмӕ ныффыстой Цалдӕр Нарты кадӕджы, цалдӕр аргъауы, уыци-уыцитӕ ӕмӕ ӕмбисӕндтӕ, стӕй хосы фыстытӕ ахастой ӕмӕ сӕ радтой кӕмӕдӕр, ӕмӕ сӕ уый аласта Бетъырбухмӕ, академимӕ. Ӕмӕ академийы уагътой журналтӕ, чингуытӕ ӕмӕ хион уӕлӕмхасӕн уыдис, ӕмӕ адон уыцы уӕлӕмхасӕнтӕ кӕм уагътой, уырдӕм радтой сӕ фыстытӕ. Ӕмӕ сын дзы рауагътой чиныг, ӕмӕ хуыйнгӕ та кӕны осетинские тексты, ирон тексттӕ, зӕгъгӕ. Уый уыди фыццаг ирон чиныг. Дины кой кӕм нӕ уыди, ахӕм чиныг. Джиппы фыстӕй. Дзерассӕ, мӕнӕ адӕмы хсӕн куы вӕййыс, уӕд дӕ хъус фылдӕр цавӕр хабӕрттӕм, цавӕр хъуыддӕгтӕм, цаутӕм ӕрдарыс? Уыдон вӕййынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр ирон хабӕрттӕ, ирон цаутӕ, цы уыди, куыд уыди, уыдӕттӕ. Кӕд рагон хабар уа, уӕд ноджы цымыдисагдӕр вӕййын. Уыдон мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцӕуынц ӕмӕ сӕм уый тыххӕй мӕ хъус тынгдӕр дарын. Иуахӕмы базармӕ та бацыдтӕн, базармӕ разы ис ӕмӕ мӕнӕ нӕ цӕугӕ базармӕ дӕр нӕ вӕййы. Ӕмӕ ӕрлӕууыдтӕн рады. Мӕ тӕккӕ разӕй лӕууыди иу лӕг. Уалынджы йӕм бацыди йӕ зонгӕ лӕг. Ӕмӕ ӕрлӕууыдысты мӕ ныхӕстӕ кӕнынц. Хер сӕ ныхасӕн ӕз уыдтӕн ӕнӕбары хъусӕг ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй хъуыстон, цӕуыл дзурынц, уый. Уымӕн мӕ иу фарс рацӕуын дӕр нӕ уыдис мын, стӕй уӕд сӕ ныхасы дӕр нӕ хызтӕн, уымӕн мӕ мӕнмӕ нӕ хаудта. Цӕуыл дзырдтой, уый дӕр. Фӕлӕ дзурджытӕй иу афтӕ зӕгъы, иу цыдӕр ӕмбисонд ӕрхаста, ӕмӕ уыцы рӕстӕг дзургӕ-дзурыны йӕхи иннӕрдӕм азылдта, ӕмӕ ӕмбисондӕн йӕ кӕрон никуы нӕ фехъуыстон ӕз. Ӕмӕ вообще дӕр раст куы зӕгъон, уӕд никуы фехъуыстон ахӕм ӕмбисонд, ӕмӕ мӕм цымыдисаг касти. Мӕнӕ бауӕндыдтӕн бафӕрсын, цы загътай, уый ма ногӕй зӕгъ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ныхасгонд куы фесты, уӕд уыцы лӕг кӕимӕ дзырдта, уымӕн хӕрзбон загъта ӕмӕ йӕ хъуыддаджы фӕдыл дарддӕр ацыди. Ацы лӕг та мӕ разы, мӕ разӕй чи лӕууыди, уый та баззади. Ӕмӕ катай кӕнын, куыд ӕй бафӕрсон, ныр ын куыд зӕгъон? Цы дӕ хъуыддаг, цӕмӕн нӕм хъуыстай, зӕгъгӕ мын зӕгъын куы зӕгъа, зӕгъгӕ. Фӕлӕ зӕгъын ӕй куы нӕ фехъусон, уӕд куыд уыдзӕни, уӕд ӕй, уӕд ӕй нӕ зондзынӕн, йӕ кӕрон цӕуыл фӕцис, уый, уыцы ӕмбисондӕн. Ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, бахатыр мын кӕд Хуыцауы хатырӕй тынг хатыртӕ ракуырдтон, ӕмӕ зӕгъын, афтӕ афтӕ цыдӕр ӕмбисонд загъта, ӕмӕ зӕгъын ын йӕ кӕрон не рцахстон, никуы фехъуыстон, зӕгъын, ахӕм ӕмбисонд. Ӕмӕ мӕм тынг цымыдисаг кӕсы. Кӕд гӕнӕн ӕмӕ амалиуӕд ма мын зӕгъын ӕй зӕгъ. Ӕмӕ мын ӕй загъта. Цӕйнӕфӕлтау, дам, мӕнг дунейы ӕцӕг дунемӕ ацӕуон, ӕз разы дӕн иу уысм цӕфхадӕй зӕвӕты хсӕн фӕцӕрыныл. Ӕз ахӕм ӕмбисонд никуы фехъуыстон, ӕмӕ йӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уайтагъд мӕхимӕ ныффыстон. Тынг арфӕтӕ йын фӕкодтон, бахатыр дӕр ын загътон, стӕй уыд ацыдтӕн. Мӕ куыстмӕ бацыдтӕн ӕмӕ Кучитӕ Гуыбетӕ мӕ размӕ фӕци ӕмӕ йын афтӕ зӕгъын, афтӕ мӕ афтӕ ахӕм ӕмбисонд фехъуыстон. Мӕ йӕ къухтӕ кӕрӕдзиуыл ныццавта ӕмӕ дын афтӕ мӕнӕ диссаг. Ӕз ахӕм ӕмбисонд кӕм фехъуыстон, уый зоныс? Мӕ зӕгъын ӕй цӕмӕй зонын. Ӕмӕ, дам, Египеты Уый нӕм уыдис, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй таурӕгъгӕнджытӕ, кадӕггӕнджытӕ, таурӕгъ ӕмӕ кадӕг иу не сты. Зӕгъӕм афтӕ, кадӕг чи кӕны, уый таурӕгъ кӕнын нӕ фӕзоны. Иуӕй-иутӕ зыдтой дыууӕ хуызы дӕр кӕнын, фӕлӕ ӕппӕт нӕ арӕхстысты. Куырм Бибо чи уыди, таурӕгъгӕнӕг ӕви кадӕггӕнӕг? Кадӕггӕнӕг дӕр ӕмӕ таурӕгъгӕнӕг дӕр уыди. Ма цӕмӕй хицӕн кӕнынц уӕд? Фесгуыхти адӕймаг, мӕ йыл кадӕг скодтой. Таурӕгъ чи у, уый та у ӕндӕр хабар ӕвдисӕг у, уый та. Ӕппӕты арӕхдӕр ирон адӕм фольклоры кӕцы жанрӕй фӕпайда кӕнынц? Ӕрвылбон кӕмӕй пайда кӕнынц адӕм, уыдон сты цыбыр жанртӕ. Гыццыл жанртӕ кӕй хонынц, фольклорон фарстаты мидӕг кӕуй, уыдон сты, зӕгъӕм, ӕмбисӕндтӕ, уырнӕнтӕ, ӕлгъыстытӕ, арфӕтӕ. Уыдон сты, ӕппӕтӕй арӕхдӕр кӕмӕй пайда кӕнынц, уый. Адӕймаг райсомӕй куы сысты, уӕд Хуыцаумӕ скувы, уый куывтытӕ сты. Кӕмӕй райдайы, уый дӕр цыбыр жанр у, куывд чи у, уый. Фарн ацы бынаты. Фӕлӕ ныртӕккӕ хъарӕггӕнджытӕ Ирыстоны хъарӕггӕнджыты хуызӕн цыма нал сты, хуысгӕ дӕр ма сӕ бакӕнынц. Йе афтӕ зӕгъӕн и, мӕ уыцы хъуыддаг, уыцы жанр сындӕггай фӕцӕуы цардӕй. Раджы дӕр, хъарӕггӕнӕг дӕр афтӕ арӕх нӕ уыди. Ерыс кӕй ӕрыййӕфтон, зӕгъӕм, афтӕ дыууӕ адӕймаджы хъуыды кӕнын. Иу уыдис Сланты Анычкӕ, Джызӕйлаг, стӕй Таугазты Дзерассӕ ӕрыдойнаг, уыдон кӕй бахъуыды кодтон ӕз, уый. Фӕлӕ йӕ рӕстӕджы алы хъӕуы дӕр уыдис хъарӕггӕнӕг устытӕ. Хъарӕг кӕнын дӕр ӕнцон хабар нӕу. Адӕймаг дзы тынг риссы, йӕхӕдӕг хъарӕг чи кӕны, уый тынг риссы дзы. Фӕлӕ-иу уыдон ахӕм фӕлгонцтӕ сарӕзтой, ахӕм фӕлгонцтӕ, ӕмӕ сӕ хыртбырт ӕнцонӕн ничи райхалдзӕн. Фӕлӕ ӕрмӕст сылгоймӕгтӕ нӕ уыди хъарӕггӕнӕг, нӕлгоймаг хъарӕггӕнджытӕ дӕр уыди. Мӕ фыд куы фӕзиан рухсаг уӕд, уӕд мӕ сиахс чи у, уый босыгтӕй уыди. Ӕмӕ йӕ хойбӕрц кады ӕгъдау ын кодта мӕ фыдӕн, ӕмӕ мӕрддзыго куы бацыди, уӕд хъарӕггӕнгӕ бацыди. Федтон ма хъарӕггӕнгӕ Дзесты усы, Дзесты куыдзӕг фӕзиани рухсаг уыд уый дӕр, Дзесты ус дӕр джызӕйлаг уыди, уый дӕр хъуыды кӕнын, ӕмӕ уый та диссаджы цыд. Ахӕм ӕнахуыр Маркусӕй уынджы цардысты ӕмӕ хиуырдӕм зианмӕ ныццыдыстӕм институтӕй. Мӕрддзыгой разӕй бацыд хъарӕггӕнгӕ, мӕ уа къахдзӕф кодта. Мӕ-иу ӕрлӕууыд ӕмӕ-иу ныхъхъарӕг кодта, стӕй та-иу уӕд иннӕтӕ куы ныккуыдтой, уӕд та-иу дарддӕр бакъахдзӕф кодта ӕмӕ та-иу ноджыдӕр исты загъта, ӕмӕ та-иу иннӕтӕ ныккуыдтой ӕмӕ та-иу афтӕмӕй ахӕм диссаджы хъарӕггӕнгӕ бацыд. Йӕ уый дӕр бахъуыды кодтон. Ома уый дӕр йӕхӕдӕг драматургийӕ схонӕн. Ӕнӕхъӕн сценӕ уыди йӕ уый дӕр, зӕгъгӕ, мӕ бон афтӕ зӕгъын у. Иуӕй дӕр мӕм афтӕ кӕсы, цыма йӕ уый дӕр мӕнӕ бӕхфӕлдисыны хъуыддаг Уый куыд нӕ алы адӕймаг сараздзӕнис, скӕндзӕнис. Зианы хабӕрттимӕ баст у ӕмӕ уым дӕр ахӕм диссаджы нывтӕ дзы цӕуы, уым дӕр мӕнӕ адӕймаг раст куыд цӕра, цалынмӕ мӕнг дунейы цӕры, уӕдмӕ йӕхи куыд, куыд вӕййы, афтӕ куыд дара. Хъарӕджы дӕр ахӕм нывтӕ ӕвдыст цӕуы. Стӕй мӕнӕ бӕхфӕлдисыны хабары дӕр ахӕм хорздзинӕдтӕ ӕвдыст цӕуы. Ӕцӕгӕлон адӕймаг, зӕгъӕм, бакасти ирон ӕмбисӕндтӕ, таурӕгътӕ, аргъӕуттӕ, уырнӕнтӕ, уӕд цымӕ цавӕр хатдзӕг скӕнид, ирон адӕймаг цавӕр у? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмбисонд уа, уырнӕн уа, куывд уа, ӕндӕр исты жанр уа, цыфӕнды дӕр куы кӕса, уӕд ыл хъуыды куы кӕна, тӕлмацгондӕй зӕгъӕм, кӕсы ирон цавӕрдӕр уацмыстӕ, уӕд сӕ куы фиппайа, уӕд ӕй рахатдзӕни, ирон адӕм хиуылхӕцгӕ кӕй сты, ирон адӕм ныфсхаст кӕй сты, ирон адӕм ӕнӕхъуаджы кӕй никӕй бафхӕрдзысты, ӕвзӕр ныхас кӕй нӕ зӕгъдзысты, сӕ ныфс домбай кӕй у ӕмӕ афтӕ дарддӕр уыцы хорздзинӕдтӕ. Уый мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕнӕмӕнг дзы уырыссаг уа, сомихаг уа, цигайнаг уа, кӕцыфӕнды адӕймаг дӕр уый рахатдзӕни, ирон адӕм цы сты, уый. Афтӕ нӕ фӕзӕгъынц иронау ӕмбисонд афтӕ нӕу, уырыссагӕй, дам, сайӕн нӕй. Ома айк, къуымбил ӕмӕ ӕхсырӕй, ӕхсырӕй конд хӕринӕгтӕй уыдонӕй сайӕн нӕй иннӕ адӕймаджы. Куыд сты, афтӕ сӕ уадз. Ӕмӕ чидӕр къуымбилӕй-иу йӕхицӕн фелвӕста, чидӕр айкӕй ӕйчытӕ нымадта ӕмӕ дзы айкӕй асайдта, ахӕм чидӕр уырсагӕй асайдта, доныл ныккодта ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ цы дарддӕр зын куы бацыдис, уӕд зындоны фӕцӕуы, адӕймаг чи у, уый Сослан мӕрдты бӕсты кӕм фӕцӕуы, уым дӕр ӕвдыст цӕуынц цы зынтӕ ӕвдисынц, цы зынты бахаудысты, ахӕм фыддзинӕдтӕ чи кодта ӕмӕ сын цӕмӕн кӕнынц, уыдӕттӕ ӕвдыст цӕуынц. Ӕмӕ уый, уый тыххӕй, ӕмӕ адӕм хъуамӕ сӕхимӕ исты исой ӕмӕ истӕуыл ахуыр кӕной ӕмӕ ма кӕной ахӕм фыддзинӕдтӕ, ӕвзӕрдзинӕдтӕ. Ӕмбисӕндтӕ, уырнӕнтӕ, уыдон сты, адӕм арӕх кӕмӕй пайда кӕнынц, йе уыцы хъуыддӕгтӕ. Гыццылтӕн-иу дзырдтой сывӕллӕттӕн, зынгӕй ма хъаз, ӕхсӕвы дӕ бын ныххуылыдз кӕндзынӕ, зӕгъгӕ, кӕнӕ та хӕсгардӕй ма хъаз, хӕсгардмӕ ма внал. Уыдон сты сывӕллоны фӕтӕрсын кӕныны тыххӕй ӕви сӕ мидис сӕ мидӕг и? Стӕй уый уырнӕн у? Уыдон дӕр уырнӕнтӕ сты. Сывӕллӕттӕ чи сты, хъазгӕ-хъазыны сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийӕн дзырдтой, хӕфсмӕ ма, ма внал, дӕ къухтӕ сцъутхӕлттӕ уыдзысты. Кӕнӕ та кӕрдӕг тыдтой, кӕрдӕг зайын райдыдта, ӕмӕ сӕм цымыдис кӕсы, ӕмӕ кӕрдӕг тыдтой. Ног зӕл, фӕлмӕн зӕл, ӕмӕ цӕмӕй уыдон кӕрдӕг дӕр ма ма тоной, нырма хер райдыдта зайын, ме цӕмӕй ма тоной, гъе уый тыххӕй кӕрдӕг куы тонай, уӕд дӕ мады дзыккутӕ ӕвзидзысты. Матон кӕрдӕг ӕмӕ сывӕллон нал тыдта. Хъомыл уыдис чызг, ӕмӕ йӕ иу цӕст чи уый уыди сахъат сывӕллонӕн. Ӕмӕ-иу йӕ мады арӕх бафарста, иннӕтӕн сӕ цӕстытӕ хорз куы сты, уӕд мӕнӕн мӕ цӕст афтӕ цӕмӕн у, мӕ иу цӕст афтӕ цӕмӕн у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йын йӕ мад афтӕ зӕгъы, гыццыл дам куы уыдтӕ, уӕд хӕсгард дӕ къухы бын фӕцис, стъол уыд ӕмӕ йӕ райстай ӕмӕ дзы хъазыдтӕ. Ӕмӕ дын ӕй мах байстам. Ӕмӕ ды сагъуыдтӕ, куыдтай. Ӕмӕ цӕмӕй банцайай, уый тыххӕй дын ӕй радтам. Гъемӕ хъазгӕ-хъазыны ай-гьай дӕр дыууӕ цӕджы ӕмӕ дзы дӕ нгуылдзтӕ атъыстай, ме бахӕлиу кодтай, ӕмӕ фӕцӕйзгъордтай мӕ фӕкалдтӕ мӕ, дам, хӕсгардӕй иу цыргъ дӕ цӕсты фӕмидӕг и, уыйадыл, дам, дӕ цӕст фӕсахъат ӕмӕ дзы нал уыдтай. Уый фӕстӕ, дам, хӕсгард никуал райстай. Ӕмӕ чызг чи у, уый афтӕ зӕгъы, ӕмӕ ма абон дӕр кӕуин, ӕмӕ хёсы уырнӕнтӕ чи сты, чи зоны, уый тыххӕй хаст фӕцӕуынц, цӕмӕй сывӕллон йӕхицӕн мацы знаггад скӕна ӕмӕ искӕд бон йӕ ныййарджытӕн дӕр ма бауайдзӕф кӕна ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр. Къӕмдзӕстыг ма цӕмӕй уа. Ома ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй сӕ функци фылдӕр уый у. О, о, кӕуи. Цӕхх куы акалай, уӕд фӕхылыдзыстут. Уымӕн дӕр йӕхи историйы раздӕр цӕхх нӕ уыди, кадавар уыди, мӕ йӕ куы акалдта исчи бинонтӕй, уӕд-иу фӕхыл сты, цӕхх акалдтай, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый фӕстӕ баззади уырнӕн, цӕхх акалынмӕ уый у бинонты ӕхсӕн быцӕу ракӕнынмӕ. Мӕ уӕдомӕ афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ уырнӕнтӕ уыдон цардмӕ ӕцӕгдзинад ницы бар дарынц. Бынтон афтӕ нӕу. Бынтон афтӕ нӕу. Гьер цӕххы хабӕрттӕ зӕгъон. Цӕххы тых бирӕ у. Ӕмӕ хёсы тых чи у, хёй адӕм дӕр рахатыдтой. Адӕм тынг лӕстӕг кӕсынц алцӕмӕ дӕр, сӕ хъус дӕр афтӕ тынг дарынц алцӕмӕ дӕр. Ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ исты хабар куы бафиппайынц, хеуӕд хеуи ӕрмӕст уырныны хуызы нал фӕцӕуы, уырныны хуызы, фӕлӕ куыд иудадзыджы хъуыддаг, ома тых дзы кӕй ис ӕмӕ цыдӕр ахъаз кӕй у йӕ зианӕн, йӕ цинӕн, гъе уый тыххӕй. Уыимӕ сын бамбарын кӕнӕн дӕр нӕй. Ницы хуызы сӕ бамбарын кӕндзынӕ никӕмӕн. Нӕ бакомкоммӕ Сӕлбитӕ цардысты, ӕмӕ сӕ лӕг фӕзиан и. Мӕ арвыл уаргӕ бон уыдис. Изӕрырдӕм иу гыццыл расӕлфынӕг кодта, стӕй фӕсыкки, стӕй та уӕд райсом уарын райдыдта. Ома, уый зӕгъынмӕ хъавын, ӕмӕ йӕ ӕвӕрӕн бон, уаргӕ бон мӕ цыдис. Ӕмӕ мын йӕ бинойнаг чи у, уый афтӕ зӕгъы, ауай ма, зӕгъгӕ, цу, ӕмӕ уӕртӕ йӕ уд кӕм систа, йӕ уыцы хӕдон, дам, ахӕсс ӕмӕ йӕ ныхсмӕ дӕлӕ йӕ байтау. Раст куы зӕгъон, уӕд мӕ къухтӕ зыр-зыр кодтой, нӕ мӕ фӕндыдис. Уымӕн мӕ ӕрмӕст марды коймӕ дӕр куыддӕр стъӕлфгӕ кодтон. Ам та йӕ уд кӕм систа, уыцы хӕдон ныхс ӕмӕ дам ӕй ницы кӕнын хъӕуы, ӕрмӕстдӕр ӕй доны ӕвӕр, ме сис, ме аламар, ме адав, ме байтау. Фӕлӕ йӕ уӕддӕр бакодтон. Уарын банцади, уарын нал уыди. Гъер мын чи зӕгъдзӕнис, гъе уый цӕй тыххӕй, цӕмӕ гӕсгӕ? Уый фӕстӕ та хабар уыдис ахӕм. Мӕ иу ӕмбал амарди. Ӕмӕ куыстӕй рацыдтӕн мӕ уырдӕм, йӕ ӕвӕрӕн бон ӕмӕ куыстӕй рацыдтӕн мӕ уырдӕм згъордтон мӕ хион дӕр ахӕм тӕрккъӕвда уыдис. Ахӕм ведрайы комӕй уарӕгау калдта дон. Ӕмӕ уырдӕм ацыдтӕн. Стӕй уӕд зиан куы систой, ме куы рахастой, уӕд кӕцыдӕр рӕстӕг ӕмӕ адӕм ратӕх-батӕх кӕн цалдӕр сылгоймаджы. Ӕмӕ дзы хӕдзӕрттӕ дӕр бирӕ уыдис, ома пецтӕ кӕм уыдис ӕмӕ чъиритӕ кӕм кодтой, ахӕм. Ӕмӕ цалдӕр хӕдзары разгъор-базгъор кӕнынц ӕмӕ агурынц, йӕ чъиритӕ, дам, ын кӕм кодтой, уыдон кӕм сты, зӕгъгӕ. Ме ссардтой хӕдзар, цалдӕр хӕдзары уыдысты, зӕгъгӕ дын нӕ зӕгъын. Ӕмӕ йӕ ссардтой ӕмӕ йӕ тебӕтӕ фӕфӕлдӕхтой дӕлгоммӕ. Ӕмӕ хёсы тӕрккъӕвда чи у, дзыхълӕуд ныккодта. Мӕ зиан афтӕмӕй ахастой, ме бавӕрдтой. Чи мын бамбарын кӕндзӕн, цӕмӕ гӕсгӕ? Ӕз ӕй не мбарын. Ӕз ӕнӕнхъӕлӕджы ӕмбырд кӕнын райдыдтон уырнӕнтӕ ӕмӕ мӕнгуырнӕнтӕ. Уымӕн мӕ уыдтон, алы къахдзӕфимӕ дӕр ирон адӕм кӕдӕмфӕнды бацу ӕмӕ уыцы уырнӕнтимӕ баст. Цыфӕнды хабар дӕр. Ӕмӕ мӕм диссаг кастис. Иуахӕмы та мӕм куысты нӕ кусӕг ӕрбауад ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, дӕумӕ ӕнӕмӕнг сауындах уыдзӕн мӕ ма мын ӕй судзин алас ӕмӕ ма мын ӕй авӕр, зӕгъгӕ. Ӕз ын ӕй судзин аластон, ме зыдтон, судзин комкоммӕ дӕттӕн нӕй уый, фӕлӕ йын ӕй барӕй балӕвӕрдтон. Уый мын афтӕ зӕгъы, ӕрвӕрай стъолыл, цӕмӕ ма дӕттыс комкоммӕ къухӕй къухмӕ, зӕгъгӕ. Кӕддӕр, дам, чидӕр афтӕ радта, ӕмӕ, дам, фӕкалдис, йӕ къах скъуырдта, ӕмӕ судзин йӕ цӕсты фӕныхсти. Мӕ уыйадыл, дам, къухӕй къухмӕ цыргъаг дӕттӕн нӕй, зӕгъгӕ. Мӕ мӕхицӕн афтӕ зӕгъын, херхӕдон никуы ничи ӕрӕмбырд кодта, хер сӕ цӕуын ӕмбырд кӕнын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ райдыдтон ӕмбырд кӕнын, ӕмӕ уӕ бауырнӕд, Ахӕм бирӕ систы, ӕмӕ сын кӕрон дӕр нӕ уыди. Ӕмӕ сӕ Хъодзаты Хсармӕ бахастон. Мӕ Хсармӕ куы бацыдтӕн, уӕд ын афтӕ зӕгъын: Хсар, мӕнӕ зӕгъын уӕлмӕрдтӕм куы ацӕуын, уӕд кӕсын ӕмӕ зӕгъын, зиан куы фӕныгӕнынц, Кӕсыс, ацы ран мард нӕ зӕгъынц, фӕлӕ зиан, цӕмӕй йӕ чи, кӕуыл ӕрцыдис, нӕ, уый ӕнцондӕрӕн хъуса. Мард зындӕр, зындӕр уӕззаудӕр у, фӕлӕ йӕ зиан ущерб. Ме афтӕ уыцы хуызы мӕ ӕхсарӕн афтӕ зӕгъын, мӕ зӕгъын, къухӕй къухмӕ нӕ дӕттынц, фӕлӕ зӕгъын, бел ӕппарынц, цӕмӕ зӕгъын ӕй ӕппарынц? Мӕ дам, мӕхӕнӕ дам зонын. Уый размӕ уже бафарстон, ме зыдтон, цӕй тыххӕй уый. Цӕмӕй бел чи сисы, ууыл ма цы рцӕуа йӕ хӕдзары. Иргъӕвд уа, ома иргъӕвӕны хуызӕн, зӕхмӕ ӕппар, ме уый зӕххӕй сисы. Зӕхх та ахӕм ӕвзӕрдзинӕдтӕ бирӕ исы, ӕмӕ ома уыцы хъуыддаг дӕр айсы, ӕмӕ чи исы бел, уый ӕдыхст у, ӕдас у зиан ӕрцыдӕй. Цӕуыл смӕсты уаид ирон адӕймаг? Цӕуыл мӕстыгӕргӕнӕг у ирон адӕймаг? Ирон адӕймаг нӕ, фӕлӕ ӕндӕр адӕм дӕр сӕгасӕй исчи куы кӕна, уӕд еуыл ӕппӕтӕй тынгдӕр, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕппӕтӕй тынгдӕр мӕсты кӕнынц. Стӕй ӕвзӕрдзинӕдтӕ чи кӕны, уыдонмӕ дӕр мӕсты кӕнынц. Цард дын уый тыххӕй лӕвӕрд нӕу, ӕмӕ ӕвзӕрдзинад кӕнай, фыдми кӕнай, зиан кӕнай, йӕ уый тыххӕй лӕвӕрд нӕу. Ер мӕнӕ ӕвзӕрдзинады тыххӕй, сайды тыххӕй цавӕрдӕр ӕмбисонд дӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыди? Ӕвзӕрдзинадгӕнӕг дард нӕ цӕуы. На уый та ӕмбисӕндты чиныг куы райгом кӕнай, уӕд дзы хорзӕн миниуӕг хорзӕн ис дунейы ӕмбисӕндтӕ, рӕгъ-рӕгъ цӕуынц. Гуытъиаты Хъазбег рухсаг уӕд, ахӕм хорз фыдӕбон бакодта нӕ ӕмӕ стыр цирк. Ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджыдӕр ма ӕмбисӕндтӕ ӕмӕ дарддӕр исчи куы куса фольклорыл, уӕд чи зоны сӕ баххӕст кӕндзӕнис. Хуссар Ирыстоны дӕр рауагътой ӕмбисӕндты чиныг, фӕлӕ уыцы чиныг ахӕм рауадис ӕмӕ алы хауӕнмӕ гӕсгӕ дӕр конд ӕрцыдис. Афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ Хъазбег чи у, уый тынг диссаг ӕцӕгад адӕммӕ куыд сты, афтӕ цы рауагъта. Ног азы рӕстӕг, кӕцыдӕр рӕстӕг арвы дуар, дам, гом вӕййы. Ног аз хурхӕтӕны рӕстӕг ӕрцыдис, ома иу аз иннӕ ивы, иу рӕстӕг иннӕ ивы, ӕмӕ арвы дуар гом вӕййы, ӕмӕ чи цы зӕгъа, уыцы рӕстӕг, дам, хъуысгӕ кӕны уӕлӕмӕ, ома дуне хабӕрттӕ иууылдӕр хъуысгӕ кӕнынц. Ӕмӕ мӕнӕ фӕрсгӕ куы фӕкӕнынц, чызджытӕ фӕрсынц фылдӕр, уӕд иууылдӕр хъуысгӕ кӕнынц, сӕ, сӕ курдиаттӕ, дам, сын фехъусынц. Ома афтӕ зӕгъын мӕн хъавын, ӕмӕ царды мидӕг алы хъуыддаг дӕр иу хъуыддаг иннӕимӕ баст у. Мӕнӕ 35 декабрь куы вӕййы, уӕд афтӕ фӕзӕгъынц, дӕ фӕндон зӕгъ, тӕккӕ дӕр 12 сахаты ӕмӕ дын сыххӕст уыдзӕн. Уый фӕзӕгъынц, цыма адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ арвы дуӕрттӕ вӕййынц гом. Афтӕ уай? Афтӕ, дам, у. Фӕлӕ кӕсер зӕгъӕм, мӕнӕ ацы аз бынтон ныссуйтӕ сты. Ома уырыссаг къӕлиндар, нӕхи ирон къӕлиндар, ӕмӕ иууылдӕр схылымыл сты. Иутӕ ма сыл бафтыдис, уӕртӕ скӕсӕн адӕмты чи ис, ома китайаг адӕм, Китай, Корея, индиӕгтӕ, вьетнамӕгтӕ, ӕндӕртӕ, уыдоны къӕлиндар. Мӕ бынтон схылымыл сты, ӕмӕ цӕвӕг марӕджы нал ӕвзары, зӕгъгӕ, афтӕ ӕмӕ чи куыд кӕна, уый нал фӕзоны. Ӕз ӕргом куы зӕгъон, уӕд скодтон сыгъдӕг ирон къӕлиндармӕ гӕсгӕ. Уымӕн ма кӕддӕр дӕр ӕй загътон, ирон адӕм сӕ къӕлиндар райдайы Джоргуыбайӕ Цыппурсмӕ хсӕз къуыри куы рацӕуы, уӕд хёсы бонӕй фӕстаг Джоргуыбайы ӕрвитӕнӕй ранымайынц мӕ афтӕмӕй ӕмӕ къуыригӕйттӕ банымайынц, кӕцӕй куыд цӕуы. Кӕд ма бонтӕ хылы-мылы кӕнынц, уӕд уый дӕр сраст кӕнынц. Ирон адӕммӕ уыдис тынг дӕсны. Дӕсны устытӕ алы хъӕуы дӕр ас адӕм чи уыди, ӕмӕ уыдон тынг цӕрдӕг зыдтой къӕлиндар анымайын, уайтагъд-иу ӕй анымадтой ӕмӕ-иу ӕй куыд вӕййы, афтӕ сарӕзтой. Архивты куыстон ӕмӕ зӕронд фыстытӕм кастӕн. Ӕмӕ-иу сӕ мӕхимӕ фӕбӕрӕг кодтон ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сӕ ӕз рахастон ӕмӕ сӕ адӕмӕн дӕр фенын кодтон, куыд сӕ кодтой уыдон. Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, дзуары бынмӕ хуымӕтӕджы цӕуӕн нӕй. Кӕд йӕ бон уа, уӕд ӕм бацу. Де ртӕ чъиримӕ, дӕ ртӕ фӕрскимӕ, дӕ бӕгӕныимӕ ӕмӕ йӕм бацу, дӕ мысайнаг дӕр бахӕсс, стӕй дзы фӕдзӕхсӕнтӕ вӕййы ӕмӕ дӕхи йыл бафӕдзӕхс. Дӕ кӕстӕрты бафӕдзӕхс, стӕй уӕд уырдыгӕй рахӕссынц кувӕггаг, кувӕггагӕй бинонтӕ саходӕнт, ӕмӕ уыдон дӕр фӕдзӕхстгонд цӕудзысты, ӕмӕ сыл дзуар дӕр ауддзӕнис, ӕмӕ ӕрмӕст йӕхиуыл нӕ, фӕлӕ йӕ кӕстӕртыл дӕр. Ахӕм хабӕрттӕ дзы ис, ӕз сӕ не рхъуыды кодтон арӕппӕн, бауырнӕд уӕ. Тынг бирӕ ис ирон адӕммӕ арфӕтӕ, куывтытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй ӕлгъыстытӕ. Цӕмӕн афтӕ уарзы ирон адӕймаг ӕлгъыстытӕ? Хёйдӕр дын нӕ зӕгъдзынӕн. Цӕвиттоны хъуыддагӕй иу рӕстӕджы Гуыриаты Тамерлан рухсаг уӕд уый дӕр чи нал и, уыдон кой кӕнӕн, уымӕн мӕ уыдонимӕ куыстон. Ӕмӕ чиныг-иу куы уагъта йӕ хайадӕн, уӕд кӕд уый хайады нӕ уыдтӕн, уӕддӕр риу ӕнӕмӕнг мӕ ракуырдта, цӕмӕй йын-иу йӕ чиныгмӕ бацӕттӕ кӕнон исты статья. Ӕмӕ катай кодтон, ерын цы ныффыссон, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй мӕ университетмӕ цӕуын хъуыдис ӕмӕ ацыдтӕн, бацыдтӕн уырыссаг литературӕйы кафедрӕмӕ, мӕ уым та уыди Бекъойты Валодя. Мӕ куы бацыдтӕн, уӕд ныхӕстӕ кӕнӕм ӕмӕ гъер филологтӕ цӕуыл дзурдзысты, взагыл кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, ныхӕстӕгӕнгӕйӕ мӕ зӕгъын, гъер цӕуыл ныффыссон, уый дӕр нӕ зонын ӕмӕ уый дӕр ӕлгъыстыты кой кӕнын райдыдта. Тибаг лӕппу, дам, дӕн. Ӕмӕ, дам, иу хатт йе лӕппутӕ куыд вӕййынц, афтӕ дам, дыргътӕ дӕр ӕххӕст нӕма сцӕттӕ сты, афтӕмӕй, дам, кӕйдӕр цӕхӕрадонмӕ бабырыдыстӕм ӕмӕ, дам, сӕ ныррӕдывтам, нӕ рӕттӕ байдзаг кодтам ӕмӕ иутӕ бай хӕдзар хицау сӕм рацыдис ӕмӕ сӕ раййӕфта ома, ӕмӕ, дам, чидӕртӕ алыгъдысты, кӕйдӕрты да, дам, ӕрцахста. Ӕмӕ, дам, иуӕн куыд загъта, уый куы зонис, мӕ зӕгъын ын куыд загъта. Атӕхуды, ӕмӕ, дам, дын дӕ сау чырынмӕ зӕрдӕрухс ӕмӕ ӕлхынцъ-ӕрфыгӕй куы ныккӕсин. Ахӕм карз ныхас ын загъта. Да-да-дӕй. Мӕ мӕ сӕрыхъуын арц сбадтис. Хер зӕгъын, ой, куыд цӕуы, хер, афтӕ бауӕнд сывӕллонӕн зӕгъын. Дӕ зӕрдӕ бакомӕт афтӕ, ахӕм дурзӕрдӕ у. Ома, ирӕттӕ ма уыимӕ карздӕр сты. Вӕййы сӕм афтӕ, вӕййы сӕм афтӕ. Ӕмӕ мӕ статья райдыдтон Хёсы ныхасӕй ӕз. Стӕй уӕд дарддӕр анывӕндыдтон ӕмӕ худӕджы ӕрмӕг дзы рауадис, уый цӕй тыххӕй мӕнӕ ӕвзаджы худындзинӕдтӕ, зӕгъгӕ, ахӕм ӕрмӕг дзы рауадис. Мӕнӕ уый та, Дзерассӕ, ӕлгъыст цӕуаг у, куыд дӕм кӕсы? Ӕлгъыст Кӕд дын ӕргом куы зӕгъон, уӕд ирон адӕммӕ ахӕм хабар дӕр ис, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, саударӕджы ӕлгъыст цӕуаг у. Ахӕм хабар ис. Ӕмбисонди ахӕм? Ахӕм ӕмбисонди. Фӕлӕ, дам, мад сывӕллоны куы ралгъиты, уӕд, дам, ыл йӕ риутӕ ӕлло кӕнынц. Афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, ома, дам, нӕ цӕуынц, зӕгъгӕ. Хӕрзырдӕм ыл кӕнынц уыдон, зӕгъгӕ. Афтӕтӕ фӕдзурынц, цас рӕстытӕ сты, уый нӕ зонын. Цӕвиттоны хъуыддагӕй ирон адӕммӕ къуымбил уый бирӕ нысан кӕны. Къуым бирӕйы нысан у, фӕлӕ ма иннӕрдыгӕй та нӕзӕгъинаг тыхтимӕ дӕр баст у. Ме уымӕ гӕсгӕ нӕй хӕссӕн хуыссӕмӕ ӕртхуроны ӕвӕрӕнӕй нӕй, ӕмӕ уый ссардтон ӕз чиныджы Гӕтиты Барис ӕппӕты фыццаг Суеверие по вере чи ныффыста, уый йӕ чиныджы фыссы. Ноджыдӕр этнограф, разагъды лӕг, рухстауӕг Гуыриаты Гагуыдз. Иннӕ ахӕм Дулаты Хъамболат ӕмӕ ма ноджыдӕр чидӕртӕ уыдон фыссынц, цӕмӕн кӕд-иу сӕвӕрдтой хъуын, уый. Уый-иу куыд уыд? Уый-иу чызджытӕ фӕрсгӕ куы кодтой, уӕд. Чызджытӕ фӕрсгӕ куы кодтой, уӕд хӕлын гуыдынты, хӕлын. Хӕлын уый тӕнӕг гуыдынты, уыдон тӕнӕг гуылтӕ кодтой ӕмӕ уӕд чызджытӕ фарстой Ногбоны дыккаг бон, фӕрсӕн ӕхсӕв, хъысмӕт ӕвзарӕн ӕхсӕв. Уыдоны мой кӕнӕн афон сын уыдис ӕмӕ уыдон дыккаг Ногбоны дыккаг бон ӕвзӕрстой сӕ хъысмӕт ӕмӕ-иу уыдон гуылтӕ скодтой. Ӕз ӕрфыстон уыцы хабар чиныджы ӕмӕ йӕ мыхуыр дӕр ныккодтон иумӕ дыууӕ раны нӕ, фӕлӕ ӕртӕккӕ чиныг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ничиуал кӕсы. Мӕ цы, уый мӕн аххос нӕу. Ома Эриосы хъуын къуымбил ӕвзӕр тыхтимӕ баст кӕй Ӕвзӕр тыхтимӕ баст дӕр у, стӕй, куыд фӕзӕгъынц, бирӕдзинад ӕвдисӕг тых дӕр у. Фӕрсӕн ӕхсӕвтӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ тар тыхтӕй кӕй пайда кӕнынц зонындзинӕдтӕй, уый тыххӕй-иу йӕ бавӕрдтой уыцы бон. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Цас диссӕгтӕй? Ночь гаданий, уырыссагау ӕй афтӕ зӕгъон. Ночь гаданий, ӕмӕ уыимӕ ссардтон ӕз ӕрмӕджытӕ дӕр, ӕмӕ уыдон дӕр ӕрфыстон, чи куыд кодта, уыцы ӕхсӕв чызджытӕй чи фарста, ӕмӕ чызджытӕ цӕй тыххӕй фарстой, уый дӕр фыссын. Сӕрдӕбон ӕз дзырдтай хуыйыны хъуыддӕгтӕ, цыдӕр хабӕрттӕ, ома судзиндӕттӕ нӕ уыди ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ мӕм та ма диссаг кӕсы Тутыры сынк. Цӕвиттоны хъуыддагӕй ӕрдӕбон куыд загътон, цӕххы ис цыдӕр тых, зӕгъгӕ, афтӕ загътон. Ӕмӕ цӕхх сыгъдӕгдзинад хӕссӕг у. Фӕлӕ фыдӕх дӕр хӕссы. Ахӕм тых, хорздзинад хӕссӕг у сырх. Сырхындах, куыд ӕй зонут, сырхындах, афтӕмӕй мӕнӕ цӕст, цӕсты чи кӕны, уыдонӕн ӕй, сывӕллӕттӕн ӕй сӕ цӕнгтыл бабӕттынц, цӕмӕй цӕстыгӕнӕг цӕст хьом ныкъкъӕрцц кӕна, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ тых асӕтта ӕмӕ дзы сывӕллон цӕсты ма кӕна. Галиу цонгыл уымӕй, рахизыл нӕ, галиуыл. Уымӕн ма, дам, нӕ зӕгъинаг тыхтӕ мӕнӕ галиу уӕхскыл фӕбадынц. Адӕймагӕн ахъаз чи кӕны, уыдон та рахизырдыгӕй бадынц, зӕгъгӕ. Рахиз къахӕй дзӕгъӕл нӕ бацӕуынц. Ӕмӕ, дам, уый тыххӕй ӕмӕ хой кодтон, ӕмӕ сырх чи у, уый иргъӕвӕг тых у, иргъӕвӕг тых цы ис. Тутыры бон куы рцӕуы, дыууӕ тутыры сты, уӕвгӕ уалдзӕджы тутыр ӕмӕ фӕззӕджы тутыр. Ӕмӕ тутыртӕ куы рцӕуынц, фыццаг тутыртӕ, уӕд сывӕллӕтты бонтӕ дихгӕнгӕ цӕуынц. Уӕд вӕййынц комдарӕнтӕ дӕр дзы вӕййы. Чызджытӕ чи сты, уыдон се фсымӕрты тыххӕй ком дарынц, ахӕмтӕ дзы вӕййы. Дзыккутӕ сылвынынц, фосӕн дӕр сӕ ныхыл сӕ дзыккутӕ сын сӕлвынынц, сӕ бӕрцытӕ бӕхтӕн сӕлвынынц. Афтӕ уыдонӕн дӕр ахъаз сты, фидар сты, зӕгъгӕ, кӕд ма йӕ зоныс, уӕд уыдис ахӕм таурӕгъ зӕгъгӕ, дам, Беслехъотӕ хъӕдмӕ ацыдысты ӕмӕ акодтой Тутыры бонты гуырд уӕнтӕ, нӕ галтӕ. Уыдонимӕ ацыдысты, уӕныг зӕгъ афтӕ зӕгъӕм, нӕ, ӕмӕ уыдонимӕ ацыдысты ӕмӕ иу ранмӕ бацыдысты ӕмӕ ракодтой хъӕд, хъӕд ракодтой, мӕнӕ хӕдзары астӕу цӕджындз чи уыди, ахӕм, ӕмӕ хёй раласынц. Ӕмӕ чидӕр иу комӕй иннӕмӕ хъӕр кӕны, амонджын хъӕд фӕласынц ӕмӕ сын ӕй байсут, ма сӕ ауадзут, зӕгъгӕ. Иу комӕй иннӕ коммӕ чидӕр хъӕр кӕны. Ӕмӕ йӕ хъусынц, чи йӕ ласы, уыдон дӕр. Ӕмӕ сӕм кӕмӕ хъӕр кодтой, уый сӕм дзуры: Мӕ бон сын ӕй райсын нӕу. Тутыры гуырд галтыл ӕй ласынц, зӕгъгӕ, мӕ сын ӕй мӕ бон райсын нӕу. Ӕмӕ йӕ раластой ӕмӕ йӕ сӕ хӕдзары. Сывӕрдтой уыцы цӕджындз, ӕмӕ сӕ хӕдзарыл исбон ныккалдис, схъӕздыг сты. Ме адӕм дӕр базыдтой, ахӕм хъӕд сӕм ис, Беслехъотӕм йӕ уый. Афтӕ ӕз ӕй не хъуыды кодтон уый дӕр. Уый дӕр архивты ӕрмӕджытӕй у. Ӕмӕ, дам, сӕм чидӕр сагъуыди ӕмӕ куы федта, уӕд сын сӕ хъӕд давынвӕнд скодтой. Ӕмӕ сын ӕй адавтой. Адавтой сын ӕй. Ӕмӕ ницы сыл ӕрцыд? Куыд нӕ, сӕ исбон цыдӕр фӕци. Беслихъотӕ. Тутырты рӕстӕг-иу кодтой ӕрмӕст сынчытӕ, дзаумӕттыл сынчытӕ кодтой ӕмӕ-иу рӕмпӕг сӕ нӕ хордта. Сӕ дуӕрттыл, сӕ рудзгуытыл дзуӕрттӕ вӕрдтой. Фыдгӕнӕг тыхтӕ сӕм нӕ цыдис. Уыцы рӕстӕг кодтой мӕнӕ сӕ хӕдзары дзаумӕттӕн рувӕнтӕ, халамырзӕнтӕ, сагойтӕ, белтӕ, фӕрӕттӕ, ӕндӕртӕ уыдонӕн кодтой хъӕдтӕ, уыдысты ӕндӕр хуызы, ома сӕ тых уыди ӕндӕр, хастой фылдӕр исбон. Сӕ иу бавнӕлд дӕр уыди тыхы мидӕг. Гыццыл чызджытӕн, дам, кодтой хъусӕджытӕ, сӕхи чызджытӕ кодтой цӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ дӕр сӕхицӕн цыдӕртӕ арӕзтой, алчидӕр хӕдзары дзаумӕттыл дӕр ӕвӕрдтой дзуӕрттӕ, алцӕуыл дӕр ӕвӕрдтой. Йӕ тых уыди бирӕ. Тутыр сын ахӕм ахъаз кодта. Уыцы рӕстӕг ӕлвыд цы фыс цыди, уымӕн уыдис ӕндӕр ахъаз. Фыййау чи у, уый та, дам, гъеуӕд йӕ худы дардта дур бастӕй, бирӕ ӕфсӕртӕй афтӕ баст уӕнт, зӕгъгӕ. Уӕддӕр мӕ фӕнды бӕлвырддӕр уый фӕнысан кӕн, мӕ тутыры сынкӕй мӕнӕ дамгъӕ хы-йы хуызӕн, мӕнӕ афтӕ скӕнын фӕхъӕуы. Бахуыйын сырхындахӕй, дзаумайыл, цӕмӕй зынгӕ ма кӕна, афтӕмӕй. Ӕмӕ куы зына, уӕддӕр, уӕддӕр ын ницы, мурддӕр ын ницы, уӕддӕр зынгӕ дӕр фӕкӕны, фӕлӕ архайынц, цӕмӕй ма зына гъе уый тыххӕй. Стӕй зӕгъынц, мӕнӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы уыди, уӕддӕр-иу ныййарджытӕ, бинойнӕгтӕ сӕ нӕлгоймӕгтӕн хуыдтой сӕ дзаумӕттыл ахӕм нысан, цӕмӕй дзӕбӕхӕй нӕнизӕй ӕрыздӕхой. Цӕмӕй дзы нӕмыг ма хиза, гъе уый тыххӕй сыл-иу дзуар ӕвӕрдтой уыцы рӕстӕг. Гъе уый дӕр кодтой. Уымӕн ма ирон адӕм чи сты, гъе уыдоны уырныдта, афтӕ дӕр ма фӕзӕгъынц, куы уӕндай, уӕд дын ахъаз кӕндзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ чи зоны, сын ахъаз кодта, гъе уымӕн нӕ зонын ӕз. Фӕлӕ, дам-иу мӕнӕ сӕ тамаковӕрӕн чи у, сӕ тамаковӕрӕн, иууылдӕр сын иу дзуӕрттӕ сывӕрдтой, мӕ йӕ дзыппы дардта, зӕгъгӕ, кӕнӕ цӕхх дӕр дардтой дзыппы, истӕй мидӕгӕй уой батыхтой мӕ сӕхи иргъӕвтой ахӕм хуызы, афтӕ дӕр дзырдтой. Ӕрдӕбон загътой, загътай мӕ уалдзӕджы мӕ февралы вӕййы стутӕ. Стӕй уӕд мӕнӕ сентябры ӕрдыгӕй, сентябрмӕ октябры хосы рӕстӕг Хиуӕттӕм вӕййы, дыккаг тутыртӕ хиуӕт вӕййынц. Цӕуын нал кӕнынц ныртӕккӕ адӕм уыцы хабӕрттӕ? Къӕлиндартӕ нӕ зонынц, ирон къӕлиндартӕ мӕ хеумӕн. Нӕ уый сӕ кӕниккой, дзуӕрттӕ дӕр хуыиккой. Чи зоны, чи зоны, чи зоны, нӕ зонын, фӕлӕ иутӕ ма уый у, ӕмӕ ирон адӕм зивӕг кӕнын райдыдтой алцӕмӕ дӕр. Сӕ фыдӕлты хӕзнатӕ чи сты, уыдон афтӕ нал хъахъхъӕнынц, афтӕ ӕргом зӕгъон. Кӕйдӕр хӕзнатӕ сӕм хуыздӕр кӕсынц, мӕ уыдон хъахъхъӕнынц. Ныртӕккӕ цымыдӕр мӕнӕ нӕ адӕм систы Хэллоуинтыл ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ 14 февралы цы бӕрӕгбон вӕййы, уый бӕрӕг кӕныныл. Цӕмӕ афтӕ сиузӕрдион стӕм ӕцӕгӕлон бӕрӕгбӕттыл ӕмӕ се гъдӕуттыл. Уый иузӕрдиондзинад нӕ хуыйны. Уый цымыдисдзинад ӕмӕ сӕ исты ногдзинад адӕймаджы цухӕй дӕр ӕфтауы дисы. Ӕмӕ йӕ ӕз куы скӕнон, уӕд та куыд уаид, зӕгъгӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ фылдӕр чи кӕны, сывӕллӕттӕ сӕ нӕ кӕнынц уыцы хабӕрттӕ. Ӕрыгӕттӕ сӕ кӕнынц, сывӕллӕттӕ кӕнынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕндӕр ныффидар уыдзӕн, нӕ ныффидар уыдзӕн, уый дыууӕйыл у. Мӕнӕ махмӕ бӕрӕгбон куыд нысан кӕнынц, нӕ ӕртӕ чъирийы скӕ ӕмӕ ӕндӕр афтӕ дарддӕр, ахӕм теттӕй ницы кӕндзысты. Афтӕ сывӕллӕттӕ мӕнӕ уынджы сӕхи аирхӕфсдзысты, Валентин кӕй хонынц, уый бон кӕныны тыххӕй. Уыдон дӕр афтӕ цымыдисдзинады тыххӕй ӕфсон сын ис, куыд цӕмӕ сӕмбӕлой, уый, ӕмӕ хиуӕй ӕфсонӕн ӕмбӕлынц, ӕндӕр ууыл дӕр уыдон тынг-тынг зӕрдиагӕй не мбӕлынц. Уый афӕдз дыууӕ азы кӕрӕдзийы арфӕ ракӕндзысты, кӕрӕдзийы низты лӕвӕрттӕ ракӕндзысты, уыйадыл фӕци, ӕндӕр хъуыды дӕр ӕй не ркӕндзысты. Уӕдӕ мӕнӕ гороскоптӕ чи сты, ӕртӕккӕ уый дӕр махмӕ нӕ ныффидар уыдзӕнис. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй атеизм нӕм тыхджын уыди. Кӕд ӕууӕндыдыстӕм, нӕ? Ӕууӕндыдыстӕм, хеуӕддӕр нӕм атеизм тыхджын уыди, ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕ хъуыды уыйбӕрц нӕ кодтам. Хорз уыди ӕви атеизм тыхджын кӕй уыди, уый? Иннӕрдыгӕй та зӕгъдзынӕн афтӕ, мӕ фыд дзӕнӕты бадӕд, афтӕ-иу загъта, дуне дзӕгъӕл нӕу, дунейӕн хицау ис. Афтӕ-иу загъта. Ома абон дӕр мӕ зӕрдыл лӕууы уыцы ныхас, ӕмӕ мӕ нӕ рох кӕны. Дуне дзӕгъӕл нӕу, ӕз дӕр зӕгъдзынӕн, дунейы цыдӕр ис. Атеизм кӕй уыди, уый ома кӕмдӕр ӕвзӕрдӕм сахадыдта адӕмыл? Чи зоны, ницӕмӕй уал стъӕлфыдысты. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ӕфсарм нал кодтой, нал сӕм уыди, тӕрсгӕ нал кодтой, ницӕмӕй уал. Афтӕ зӕгъынц, мӕ бынаты хицау бады цӕрӕнбынатмӕ бацӕуӕнӕн йӕ рахиз фарс. Сӕгу винау чи йӕ федта, цӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц ирон адӕм? Ӕз никуы фехъуыстон, ӕмӕ бынаты хицау фӕсдуар бады. Уый мӕнг ныхас у. Бынаты хицау бады рӕбынӕй. Хӕдзарӕн йӕ рӕбынӕй? Йӕ рӕбын бады. Бынаты хицау вӕййы нӕлгоймаг дӕр, сылгоймаг дӕр. Бинонтӕ дӕр сын вӕййы. Стӕй уӕд уый адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕцӕг у, нӕу, уый ӕз нӕ зонын. Зӕгъӕм афтӕ. Ӕмӕ бынаты хицау фӕцӕры къӕбицы. Къӕбицы фӕцӕры бынаты хицау, уым, дам, у йӕ бынат, ӕмӕ уым фӕцӕры. Ӕмӕ йӕ алы хуызы дӕр рацӕуы зӕронд лӕджы хуызы, куыдзы хуызы, гӕдыйы хуызы дӕр рацӕуы, калмы хуызы дӕр рацӕуы. Афтӕ алцӕй хуызы дӕр рацӕуы, зӕгъгӕ. Дзерассӕ, ма мын зӕгъ, аргъӕутты, кадджыты, таурӕгъты дӕ уарзондӕр фӕлгонцӕй зӕгъӕм, хъайтар чи кӕнӕ та цы у? Ууыл никуы ахъуыды кодтон, ӕргом куы зӕгъон, уӕд. Уымӕн ма иуӕй мӕм ӕрхъуыдыгӕнгӕ фӕкӕсынц, нӕ? Иннӕрдыгӕй та мӕм ӕцӕг фӕкӕсынц. Ӕмӕ хе уый тыххӕй чи зоны. Ома фольклоры персонажты кой кӕныны ӕрмӕстдӕр. Фӕлӕ Уациллайы табу сын уӕд, Уацилламӕ се ппӕтӕй здӕхтдӕр дӕн. Цӕвиттоны хъуыддагӕй тӕтӕрмӕ монгол куы ссыдысты мӕ сӕ куы ныддӕрӕн кодтой ӕмӕ сӕ хӕхбӕстӕм куы батардтой, мӕхион куы рцардысты, уӕд уыдон лӕгты дзуарӕн нӕ куывтой, фӕлӕ Уациллайӕн куывтой тынгдӕр. Уый Хуыцауы фӕстӕ лӕууыдис сӕм дыккаг бынаты. Цӕмӕн? Цӕвиттоны хъуыддагӕй тынг зын уавӕры бахаудысты адӕм. Хьом ӕрдзон хабӕрттӕ чи сты, бӕллӕх уыдысты, зӕйтӕ, къӕвдатӕ, дымгӕтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдон сӕ тынг тыхсын кодтой, адӕм чи сты, нӕма сфӕлтӕрдтой уым цӕрыныл ӕмӕ сын тынг зын уавӕр уыдысты. Ӕмӕ цӕмӕй уым цӕрын байдайой, уый тыххӕй архайдтой, алы мадзӕлттӕ кодтой. Уыдон зӕхкуысты ӕмӕ фосы куыст кодтой сӕрмагондӕй ӕмӕ сын-иу зӕххы куыст кӕнгӕйӕ сын-иу уӕд зӕй рацыд ӕмӕ сын сӕ фӕллӕйттӕ ахаста. Уӕд их рацыдис ӕмӕ сын сӕ фӕллӕйттӕ ахаста. Хуыцау, дам, рахаста, дзуӕрттӕ ӕрбамбырд кодта ӕмӕ рахаста нуазӕн. Мӕ сын афтӕ зӕгъы, хӕй у ӕгады нуазӕн, ӕмӕ йӕ чи райсдзӕн? Мӕ зӕдтӕ кӕрӕдзимӕ бакастысты ӕмӕ иууылдӕр лӕууынц. Ничи йӕ исы. Ӕгады нуазӕн кӕй хъӕуы? Мӕ Уацилла бацыд ӕмӕ йӕ райста. Мӕ рлӕууыди. Хуыцау та, дам, фӕстӕмӕ бацыдис мӕ рахаста иннӕ назӕн. Ӕмӕ та афтӕ зӕгъы, хӕй та у кады назӕн, ацы кады назӕн та чи райсдзӕн, зӕгъгӕ. Дзуӕрттӕ ракӕс-бакӕс кӕнынц ӕмӕ хъуыды кӕнынц, ӕгады нуазӕн нӕ райстам, кады назӕн куыд райсӕм ныр. Ӕмӕ та уый дӕр Уацилла райста. Ӕмӕ сын Хуыцау афтӕ зӕгъы: куы зониккат, зӕгъгӕ, цӕмӕн у ӕгады назӕн, стӕй цӕмӕн кады назӕн. Ӕмӕ Уацилла дыууӕ назӕны дӕр кӕй райста, уый хорз бакодта, раст бакодта, зӕгъгӕ. Уыдзӕни ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ Уацилла бацархайдзӕн ӕмӕ адӕмӕн ратдзӕни хорз тыллӕг, бирӕ хор, ӕмӕ адӕм чи сты, уыдон схъал уыдзысты. Ӕмӕ йын йӕ фыдӕбӕттӕ ницӕмӕнуал дардзысты. Кӕй сӕ бахъахъхъӕдта ихӕй, кӕй сӕ бахъахъхъӕдта дымгӕйӕ, кӕй сӕ бахъахъхъӕдта уазалӕй, кӕй сӕ бахъахъхъӕдта зӕйӕ, уыдӕттӕй йын ӕппындӕр ницӕмӕуал ӕрдардзысты. Ӕмӕ йӕ фыдӕбӕттӕ куыд ницӕмӕ дарынц, уый уыдзӕни ӕгады назӕнӕн. Фӕлӕ Уацилла ныддӕлӕ-уӕлӕ кӕндзӕн ӕмӕ сыл рауадздзӕн изӕй, рауадздзӕн сыл къӕвда, их, дымгӕ ӕмӕ сын сӕ фӕллӕйттӕ, сӕ фыдӕбӕттӕ фӕхӕсдзӕн ӕмӕ та йын ног райдайдзысты кувын, лӕгъстӕ кӕнын, табутӕ кӕнын. Уый та йын уыдзӕни кады назӕн, зӕгъгӕ. Ахӕм таурӕгъ дӕр ма ис. Дзерассӕ ма зӕгъ, уый дӕ куыст у ӕмӕ дӕ иртасӕн куыстыты ӕрмӕг. Фӕлӕ дын дӕхицӕн та дӕ удӕн, дӕ цардӕн куыд ӕххуыс кӕнынц? Ӕз исты ӕрмӕг куы ссарын, уӕд ыл куыд цин фӕкӕнын, ды уый куы зонис. Германы фӕстаг кӕй радзырдтон, уый ӕнӕнхъӕлӕджы ссардтон. Ӕнӕнхъӕлӕджы йӕ ссардтон ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон уыдис. Зӕгъын, диссаг, куыд диссаджы, афтӕ йыл куы ахъуыды кӕнай, уӕд куыд диссаг у цӕгӕйдӕр. Цӕмӕй нын у тӕссаг, мӕнӕ ирон адӕм нӕ уымӕй фесӕфдзысты, зӕгъгӕ, уый цы у цымӕ? Ирон адӕм куы ферох кӕной сӕ бӕрӕгбӕттӕ, чи сты, уый куы ферох кӕной, чи сты, уый, цӕмӕ куывтой, цӕй тыххӕй уыдӕттӕ куы ферох кӕной, ома сӕ дзуӕртты, сӕ кувӕндӕттӕ, сӕ нысан куы ферох кӕной, уӕд чи сты, уый адӕм дӕр ферох кӕндзысты. Сӕ дзыкка сӕ ферох уыдзӕни, ӕмӕ иумӕйаг сир хӕрдзысты иннӕтимӕ. Дзерассӕ, стыр бузныг, абон нӕ программӕйы кӕй бацархайдтай, уый тыххӕй. Дзӕбӕх уӕд, ӕнтысӕд уын, рӕстмӕ ут.